Je suis Nial, fille de Yemania, sœur des Médus, compagne des courants noirs. On m'invoque sous la lune, on m'accuse dans les rituels de sel et d'os. Mais personne ne me connaît vraiment. Je suis ancienne. Avant vos royaumes, avant vos langues, avant même la peur de la mer. Je vis là où les prières se noient. Et pourtant, ce sont des cris d'enfants qui m'ont appelé ce jour-là. Cela a commencé par une trahison. Comme toujours, un roi, juste et aimé, trahi par le frère même qui l'avait nourri. Le sang a coulé sur le sable chaud, au pied de l'arbre sacré. Les tambours ont cessé de battre. Les oiseaux marins se sont tus. 2 enfants ont fui, 2 héritiers. Layan, l'aîné, et Kémi, encore trop jeunes pour comprendre le poids de ce qui venait de se briser. Ils ont couru sans regarder derrière eux. Leurs larmes se mêlaient à la marée montante. Une pirogue abandonnée les attendait, comme si la mer elle-même avait prévu leur passage. Je les ai vus, je vois tout, depuis les profondeurs, j'ai senti leur douleur, leur innocence souillée, et, une lueur rare, l'écho d'un ancien pacte. Car leur sang n'était pas seulement royal. Il portait en lui une vieille promesse faite par leur lignée à mon peuple. Une alliance oubliée entre la terre et l'abîme. Je suis sorti des ombres liquides. Ma chevelure brillait comme l'algue sacrée, mes yeux luisaient du feu des coquillages maudits. Je n'étais pas belle, j'étais la vérité, et je leur ai parlé. Vous êtes perdus, la mer peut vous dévorer, ou vous porter, mais le prix est le même. Layan n'a pas reculé. Même jeune, il avait cette force que j'ai toujours reconnue chez les rois nés. Il m'a demandé, « Que veux-tu » Je lui ai tendu la main. « Ton cœur, quand il sera mûr. Ton nom, quand il sera fort. Ton âme, quand elle comprendra. » Il a accepté. Il croyait peut-être rêver. Les hommes croient souvent que les mystères ne durent qu'une nuit. Mais le mystère, Mondou Layan, dure parfois toute une vie. Je les ai portés jusqu'à un village oublié, gardé par des génies de la mangrove. Un lieu hors du temps, où les souvenirs se mêlent à l'encens. Là, ils ont grandi. Mais moi, je n'ai jamais cessé de veiller. Chaque lune, je lui envoyais des songes, visions de palais de corail, chants de créatures mi-ombre mi-chair. Il se réveillait en sueur, hanté. Il ne comprenait pas encore que son destin se tramait dans l'eau. Quand l'heure est venue, il a repris son trône, avec l'aide de mes alliés. Les crocodiles blancs du fleuve aux 100 embouchures. Les sorciers anguilles du lac sacré. Et les sœurs du courant, celles qui parlent aux noyés. Le tyran fut dévoré par ses propres cauchemars. Le royaume fut purifié par les flammes et la pluie. Le peuple acclamait Layan. Le monde semblait recommencer. Mais le cœur des hommes, oublie. Layan m'a trahi. Non par haine, par habitude. Il a aimé une fille de la terre. Une belle femme, douce. Hawa est son nom. Son rire réchauffait les murs du palais. Elle lui a donné 2 enfants. Je n'ai pas maudit leur union. Non, je me suis tue. Mais les esprits, eux, n'oublient jamais. Un pacte non honoré est une plaie ouverte dans le tissu du monde. La 2e enfant de Layan, Naya, a été frappée. Une fièvre étrange. La peau devenait diaphane, presque aquatique. Les veines brillaient sous la lumière. Ses rêves étaient remplis de voix sous-marines. Elle se noyait, sans eau. Les guérisseurs échouaient. Les prêtres pleuraient. Et Layan, enfin, a murmuré mon nom. 3 fois, et cela m'a réveillée.
Je suis remonté, mais pas seul. Avec moi, les spectres marins aux bouches cousues, les prêtres des épaves englouties, et la grande Yaga, la sorcière pieuvre aux 1000 bras. Nous avons dansé autour de l'enfant. Nous avons parlé à l'eau en elle. Nous avons écouté les eaux de s'aligner. Et nous avons entendu le mensonge. Alors j'ai tendu la main à Layan, une dernière fois. Sauver ta fille, bien sûr. Mais le prix n'a jamais changé. Il m'a emmené sa fille dans la mer. Sous mes instructions, il l'a mise dans l'eau. Elle a disparu sous les vagues. Mes sœurs, les créatures anciennes et moi, nous avons fait ce que nous savons faire. Réparer le mal causé par l'ignorance des hommes. Par la puissance de notre pouvoir, Naya est sortie de l'eau. Elle a flotté dans les airs un moment, au-dessus des eaux. Puis elle est retournée à sa famille. Alors, je me suis tournée vers Layan. Viens, maintenant, je lui ai dit. Il a pleuré. Ses larmes ressemblaient à des perles à mes yeux. Il a embrassé sa femme. Il a chanté à ses enfants une dernière berceuse. Il dit à son fils qu'il deviendra roi un jour. Et il est venu. Je l'ai emporté sous la mer. Là où le temps ralentit. Là où les étoiles deviennent des coquillages. Là où les vivants et les morts échangent des secrets. Je lui ai montré mon royaume. Le trône de sel et d'ombre. Les bibliothèques de bulles anciennes. Les temples bâtis sur des baleines endormies. Il a compris. Il a pleuré encore. Puis il a souri. Car au fond, il était né pour moi. Et depuis ce jour, la mer est paisible autour de son ancien royaume. Les vagues murmurent des chansons étranges. Et parfois, au coucher du soleil, une silhouette glisse entre les flots. Il remonte pour observer sa fille lorsqu'elle joue sur la plage. Il se demande sûrement s'il a fait le bon choix. On raconte qu'un roi vit encore sous la mer, auprès d'une reine oubliée. Mais moi, je n'oublie rien. Je suis Nial. Je suis la reine des profondeurs. Et vous, humains, n'oubliez jamais que vos promesses à la mer vous suivront jusqu'au dernier souffle.